Nihin zong Bawipa sunglawi amah thangṭhat kho dingin hi vial minung a kan khawmh caah hin Pathian cungah kai lawm i nan zate cung zongah kai lawm. Kan ngai tuk hna nan sinah ka um lonak hika pulpit ka dir lonak hrim hi a sau tuk cang le nan ka ngai ve lai ka zumh kan in ngai nan ka ti ah khan kan ngaih hna caah khan ka lungtak tein kai zumh fawn. Le si atu bantukin nan hmaika ka van dir khawh ṭhan tikah hin Pathian dawtnak, Pathian lamhruainak thawng in si kai lawm tuk. Cun ka khualtlawnnak zarhchia te training pek in Khrihfabu dang ah ka va kal peng tikah khin thla nan rak ka campiak ti hi ka theih kai lawm tuk. Cun ka va kalnak, ka tlawnnak tete zongah Bawipa nih a ka umpi i a sunparnak caah a ka thuamh ko. Nanmah vialte nan thlacamnak thawngin a si. Nan cungah kai lawm tuk. Thlacam piak hi rak kan philh lang hrimhrim hlah u. Nan thlacamnak hi kan herh bikmi a si ti zong kha van chim ka duh i hmun dang ka dang ah ka ka tlawnnak paoh ah hin praise and worship an sakmi ka zoh hna. Kan sak ve tikah hin CBMC praise and worship tluk hin a thaw bal lo. Mah cu ka lungtak te si, a hmaanmi zong si, nan ti cio lai ka zumh. Hika hi praise and worship kan sak ahcun a nuam tuk, a nung le kan thinlung hrim khi a nung tuk i Bawipa nih a nungmi raithawinak a timi khi hika i praise and worship in Pathian sin rai kan thawimi khi Bawipa nih a kan cohlan hrim lai ti zong hi ka zumh. Le kan mino praise and worship team, cun music team nan zate cungah kai lawm tuk. Cun hika i media lei zong siseh, cun kanmah le department cio in rian a ṭuanmi nan zate cung zong ah hin kai lawm i hi vialte a von i fonh tikah le cun member pakhat cio a von i fonh tikah hin CBMC i Pathian thangṭhat hi a nuam khun ti hi ka hmuhnak a si, ka hmuhmi a si. Cucaah cun nan zate cungah kai lawm tuk timi kha von chim ṭhan ka duh. Le nihin kan zate i ruahṭi ka duhmi cu ka hin Bible cacang kha an van kan tar piak lengmang ko lai i tam nawn tein Bible cang van chim te kha ka duh lai i a rel in rel ka van i thimmi cu Efesa a ngan panga a hme pahnih kha pakhatnak ah van chim ka duh, van rel ka duh. Efesa a ngan panga a hme pahnih. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si. A pahnihnak ah sau nawn tein rel ka duhmi cu Korin kuat hnihnak a ngan pahnih a hme 14 in 16 kha si lai. Korin kuat hnihnak a ngan pahnih a hme 14 in 16 kha a si lai. Sau nawn tein nan hmuh ahcun kan zate kan thinlung in van rel cio lo ka zong hin an kan tar piak ko caah khan. Sihmanhsehlaw Pathian cu lawm ko u sih, zeicahtiah Khrih teinak puai i a kal nuahmahmi mibu chungah khan kannih cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih thawngṭha bantukin a kan hruai zungzal. Khrih kong hngalhnak cu khuazakip ah zihmui bantukin karhter awkah Pathian nih kannih cu a kan hman. Cucaah kannih cu Khrih nih Pathian sinah a pekchanhmi rimthaw rimhmui bantuk kan si. Khrih nih Pathian sinah a pekchanhmi rimthaw rimhmui bantuk kan si. Cu rimhmui cu khamh lio lengmangmi hna sin zong a phan i a tlau lio lengmangmi hna sin zongah a phan. A tlau lio lengmangmi hna caah cun thihnak rimchia a si i khamh a si lio lengmangmi hna caah cun nunnak petu rimhmui a si. Nunnak petu rimhmui a si. Kan zatein tu zanlei caan ah ruahṭi thazaang i lakṭi ding i a tlangtar bantukin ka duhmi cu Khrih caah rimhmui ti hi a si lai. Khrih caah rimhmui. Kei hi ka kalpi ngaimi ṭha tein thawngṭha ka chim ah nan ka ngiat peng si ahcun, cun a luan ciami kum zong ah pandemic hlan ah ka timi cu Khrihfa nun hi biatak tein thawngṭha ka chimnak a peh in kal u si a kum chung ti zong ka rak ti bal i. Ka thawngṭha chimmi hi khamhnak ai fiang rih lomi nih khamh i fiannak ding nakin Khrihfa a simi nih Khrihfa nun kan nun caan ziaza dingmi hi tampi in ka chim. Zeicahti cun evangelist tampi kan nih cu crusade kan tuah peng. Hi atu zong ah hmaizarh a tuah ding kan si. Kum khat ah voi hnih crusade camping kan tuah peng ko i khamhnak hi cu kan i fiang ngai tiah ka ruah. Nain Khrihfa nun hi tampi kan herh rua ti khi ka thinlung ah a um caah hin le cun Khrihfa nun cu ka tling cang ti hi a um khawh lo caah Khrihfa nun hi tam deuh hin chim siseh law ti hi kei nih kai tinhmi a si le kan youth pastor zong nih khan kan hnu nikum hrawng si rua ka ti Khrihfa nun kha a van kan kalpi ngai i Khrihfa nun cu a bik in tlangcung cawnpiaknak ah Mathai panga in pasarih vialte zong khi a si ka rak chim cang hna i pakhat hnu pakhat in ti. Le cucu peh ka duh rih ko. Khrih caah rimhmui, Khrihfa kan nunnak ah hin Khrih a caah hin rimhmui kan si awk hi a biapi tuk ti hi ka thinlung ah a um ngai i tuan deuh ah nubu training rak tuah lio ah khan tlangtar ah an, an rak tar bal a si Khrih caah rimhmui timi kha le ka thinlung in ka ruah ngaimi cu zeidah a si hnga aw ti khi ka thinlung hin zeitindah hi Khrih caah rimhmui hi an ser mawn hnga ti khi ka thinlung in ka ruah ngai. Le Khrih caah rimhmui timi hi tuzarh chungah ka thinlung ah hong um ngai i Bible cang ka kawl Khrih caah rimhmui hi zeidah a si timi kha study ka van tuah lengmang tikah nihin ni Khrih caah rimhmui timi cu hihi a si ko rua tiah Bible chung i ka hmuhmi kha i ruahṭi ding kan zate in ruahṭi i hrawmṭi in thazaang i lakṭi ding khi sawm kan duhmi hna a si. Minung kan nunnak ah hin rimchia hi ahohmanh nih kan duh bak lo. Rimṭha, rimhmui, rimthaw hi kan duh. Le leng kan chuah tikah ka fale hi ka ti ṭheumi hna leng nan chuah lai paoh ah zung ta u nan ha nan i ṭawl maw ti khi ka ti peng hna le a simh zong a simh ngai hna ka chim duhmi cu Muidaw tein kan van i ṭamh ko zong i kan kaa thu ngai i mi hmai ah bia kan chim ahcun kan bia hi a man kho bak lo. Mi thinlung ah a ummi cu a rimchiami lawng khi a um. Kan taksa zong a si ve. Dawh tein kan hmai kan i ṭamh i kan pum hna zakke hna nam huar in kan um si ahcun kan i dawhnak khi cu a nammi nih cun a phenh dih. Voikhat cu voikhat si lo India i Bible siang ka kai lio ah hin ka professor nu ka thesis kai zong a simi nu hi anih hi a dam lo ruangah si hnga maw ka thei lo a thau pah ti ai kholh duh bak lo ti ai kholh bal lo an kan ti ca a kan chim ah hin kan khan chung vialte hi a rim hi a um amah a khan hi kanmah a sawng ah kan um i a tang ah hin si a khan pawng hi kal khawh bak si lo a hnu lei kal zong hi a har tuk. Cucu ka thesis kai a si amah he ṭhuṭi in ka thesis kong hi i ceih peng khi kan hau. Cucun amah nih a ka check piak cu ka kha ka cutin ka ti khi i ruah peng kan hau ti khan a rak har tuk a har tuk. Tuzing zong hi rimchia kan hei uar lo ning mu rimchia a har ning khi kan pongkam caah khi chim ka duhmi si. Tuzing kha vei ah piat ei lo ding te kha kai ralring ngai nan ka ei sual le tu ka ka he ui ngai le bia ka chim paoh hin kai ralring ngai cu ka piat rim nih an namh hna la ti khi vankhong kan ei ahcun bia kan chim tikah kan i phuhrung cu minung kan nunnak ah hin rimchia kan cungah a um tikah hin aho paoh kan i phuhrung kan pawngkam nih an duh lo ti hi fiang tuk in kan hngalh caah a si. Khrihfa kan sinak zong ah hin rimchia hi kan rim hi a chiatmi nakin Pathian nih amah zumtu hna kan nunnak ah hin amah caah rimthaw rimhmui si hi a kan duhpiakmi a si ti hi tuchun caan ah chim ka duh le cu rimthaw zei khi dah Khrih caah rimhmui cu a si ne hnga? Rimthaw kan timi rimhmui kan timi cu zeidah a si hnga? Minung caah cun kan rimthaw seh kan rimhmui seh kan ti cun perfume ri zihmui body spray kan hman hna ti. Perfume cu kei cu ka duh tuk ve le a ṭhami paoh a rim ka theih cun hmm, zei perfume dah na hman ka ti ka va hal hna cu. A fresh mi, a light mi, a pin tuk mi kha ka khang kho ve lo ka lu fak. Le chim duhmi cu aho paoh nih khin zihmui kan duh. Kan duh tikah zihmui cu a ṭhami lawlaw kan kawl i man fakpi zong in kan cawk ko. Zakhat zong kan pek ko, dollar 100, 150 zong a rum deuh a ti kho deuhmi nih zahnih in 300 hna an pek ko. Zei ruangah rimhmui kan duh ruangah a si. A rimchiami cu ahohmanh in kan caw bal la lo. Rimchia cu ahohmanh nih kan in khawh lo caah a si. Minung caah rimhmui rimthaw kan timi cu minung nih serchommi kha a rak si. Zihmui hei ti ko a si, powder hei ti ko a si, a phunphun mu. Le cuti si ahcun Pathian caah, Khrih caah rimhmui hi teh zei khi thla si hnga ti khi van i ruahṭi dingah ka van in sawm duhmi hna cu a si. Leviticus a ngan pakhat chung kan rel tikah kan hmuhmi cu Pathian sinin raithawinak Israel mi pawl hna nih raithawinak an tuah khanghthawinak an tuahmi vialte khi kan hmuh i cu khanghthawinak Pathian sinin a kai lungtak tein Pathian sinah thawinak an tuah i sual ngaihchihnak he thla an cam i Pathian sinah thawinak an tuahmi khi Bawipa nih a cohlanmi khi a caah cun rimthaw Israel mi hna nih an rak thawinak a cohlanmi rimthaw a rak si. Le Efesa a ngan pahnih panga pahnih tunai i kan relmi ah khan zeitindah a ti tiah cun Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan caah a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si a ti. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui cu a si ee a ti. Khrih nih Pathian sinah amah pum amah a pum hrimhrim kha ai pek i ai thawinak mi kha cun dawtnak in a nunnak a pekmi kha Pathian caah cun rimhmui rimthaw a rak si. Le a cunglei kan hmuhmi cu Khrih nih a kan dawt i a nunnak kan caah a pek bantukin a ti. Cu a nunnak a pek i dawtnak in Pathian sinah a thawimi kha Pathian caah cun rimhmui a si. Pathian ca i, i Jesuh nih ai peknak kannih vialte dawtnak in kan ca i a nunnak a pek i thawinak a tuahmi kha Pathian caah rimhmui a si bantukin kannih nih pakhat le pakhat kan i dawtnak kan i dawt i dawtnak in kan tuah vemi hi Khrih caah cun rimhmui a si ti kha Efesa ah a kan cawnpiakmi a si. Le hika zawn ah hin hi chungin a zei bik hi dah Khrih caah rimhmui a si timi kha pathum tein tuzan lei caan ah hin ruahṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. A pakhatnak ah cun Khrih i a lungput Pathian sin i thawinak ca i a hmanmi rimhmui i a hmanmi cu a lungput kha si. Khrih lungput ti hi van chim ta ka duh. Hi nih fian a fiantermi cu Khrih nih kan caah a nunnak a pekmi, a tuahsernak, a ngeihmi dawtnak lungthin Khrih a lungput hi Pathian caah cun rimhmuimi raithawinak, khanghthawinak a si ti kha kan van chim cang i nan lungput cu Filipi a ngan pahnih panga chungah zeitindah ti tiah cun Khrih lungput ka hin fiang tein kan hmuh i nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh a ti. Cucu hihi a si, Pathian sinak kha a rak ngeih zungzalmi a si ko nain ee ti. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk sinak kha Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo ee ti. Cun amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt i sal sinak kha ai lak a ti. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang i mi tawi ah ai dor i nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zul, vailam cung thihnak kha a ti. Khrih a lungput cu khakha a si. Pathian tluk sinak kha a nei ko nain hramhram in kha sinak kha ai cuh lo a ti. Amah lungtho te tu in ai tangdor i a tang bik ah ai chia i cuticun lungtho tein dawtnak thinlung he mah le mah a sangpi ah i cawisang loin keimah timi thinlung nei loin ka pa tluk ka si ko Pathian tluk ka si ko timi pakhat hmanh a thinlung ah um loin a tuahsernak in nangmah le keimah a kan dawt ruangah ai ṭhum ruangmang i zeidah a tuah? Sal sinak tu kha ai lak ee ti, tawidornak thinlung kha ai lak ee ti. A tuahsernak in cu vialte cu a langhter. Khrih lungput i a fiang tukmi kan hmuhmi cu dawtnak. Cu dawtnak cu tuahsernak in a langhtermi kha a si. Ka van nolh ṭhan lai, amah le mah a sangpi a si ko nain sangpi ah ai chia bak lo. Keimah timi thinlung kha a nei bak lo. keimah timi lungput nei lo tein tawidawrnak thinlung tu kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi si. Paul nih Filipi Khrihfabu hna sinah ca a kuat tikah hin a langhter khunmi cu zeidah a si tiah cun a pakhatnak ah Bawi Jesuh bantukin tawidawrnak lungthin ngeih kha a forhfial hna. Bawi Jesuh bantukin tawidawrnak thinlung neih hi Khrihfa a simi vialte nih kan neih ding hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucu Khrih caah rimhmui pakhat a si. Phorhlawtnak le mah zawn lawng ruahnak nih minung a ping ah a kalpi tawn hna kha ralrin a pek fawn hna. Phorhlawtnak, ruamkainak, mah zawn lawng ruahnak te hna hi Jesuh Khrih caah rimchia an si. Rimthaw an si bak lo, rimhmui an si bak lo ti kha Paul nih fiang tein hi Filipi Khrihfabu hna sinah hin a kuatmi hna a si. Cun Khrih he aa pehmi nunnak an ngeihmi cu Pathian vel thawngin an hmuhmi laksawng zumhnak thawngin an comi a si kha Paul nih a chimh fawn hna. Cun Khrih he aa pehtlai in a nungmi nih lawmhnak le daihnak an hmuhnak kha a chimh hna. Lawmhnak, hnangamnak, lungkhat, eh, lung, lungkhahnak le Khrihfa zumhnak le ziaza ah i biatak a herhnak kha a hmuhsak fawn hna. Hika zawn ah hin tuahsernak Khrihfa a simi hna nih kan nun in kan langhter ding, kan nun in Khrih caah rimhmui kan sinak ding lawngte kha hika zawn ah hin a chimmi a si. Khrih caah rimhmui kan sinak ca dingah cun Khrih ziaza, tawidawrnak thinlung, zaangfahnak, dawtnak kan neih i mi caah zawnruahnak le mi caah i peknak kan neih dingmi hi mah le mah i sang tuk i a chiah i mah le mah keimah ka si bik timi i uanthlarnak zong kha um lo tein tangdornak thinlung, upatnak thinlung, nawlngaihnak thinlung hi Khrih caah rimhmui a si timi kha Paul nih cun hika zawn ah hin Khrih lungput a si zia zong kha a kan cawnpiakmi kan hmuh. A pahnihnak ah cun Khrihfa nunzia hi a si. Khrihfa nunzia a cunglei zong hi Khrihfa nunzia si ko, a tanglei zong hi Khrihfa nunzia tiin Khrih lungput le Khrihfa nunzia tiin ka von ṭhen i Paul nih Pathian lei kar kan hlannak Khrihfa kan sinak ah hin thil pakhat a herh taktakmi le a biapi tukmi a um i cucu hika zawn ah hin cu a biapi taktakmi a herh taktakmi cu zeidah a si tiah cun Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an ti an duhmi hna kha nan nun caan a si awk a si tiah Efesa Filipi pakhat 27 ah hin a chimmi kan hmuh. Khrihfa nuncaan ziaza cu Paul nih Filipi pakhat 27 ah a fiantermi cu a biapimi cu hi tu hi a si Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nun caan a si awk a si e ti Khrih thawngṭha nih Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi cu nan nun caan nan ziaza ah a si ding a si ti. Khrihfa cu thawngṭha he aa tlakmi nunning in nun ding tiah phundang kan chim ahcun Khrihfa cu thawngṭha he aa tlakmi nunning in nun ding kan si ti hi chim ka duhmi a si. Cucu Paul nih hin hi Philippi Khrihfabu lawng hi a chimmi hna a si lo. Paul nih cucu a biapi tuk in Khrihfa a si cangmi zumlotu Judah zumnak in Judaism a simi hna Judaizer pawl kha Judah zumhnak in Khrihfa an van an van si tikah Khrih a fa an si Khrihfa an van i thlen tikah a biapi tukmi cu thawngṭha he aa tlakmi nunning in nun hi a si ti hi Philippi sin lawng si loin Efesa zongah a chim hna a chimh hna cun Kolos Khrihfabu zongah a chimh hna Thessalon sin zongah a chimh hna. Paul a catialmi ah hin tampi Khrihfa nun a biapitnak kong hi kan hmuh khawh. Cucu hika zawn ah hin Efesa a ngan pali pakhat chungah fiang tein kan hmuh. Pakhat in kan van zoh a si ahcun hika hin zeidah kan hmuh tiah cun Cucaah ti Bawipa rianṭuan ruang i thong a tlami keimah nih Pathian nih an duh an a duhnak Pathian nih an auhnak hna he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna ee ti. Cun cu ahcun a pakhatnak a chimmi cu Pathian nih an auhnak hna he aa tlakmi nunning ah a pakhatnak a chiahmi cu toidornak lungthin khakha ngei u a ti, toidornak lungthin. Cun a pahnihnak ah lungnemnak le lungsau, lungnem le lungsau in um u a ti. Cun a pathumnak ah zeiti pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u a ti. Cun a palinak ah cun pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngei peng awkah an funtomtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u a ti. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um a ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Bawipa, Bawipa, Bawipa pakhat lawng a um, zumhnak pakhat lawng um, tipil innak pakhat a um. Pathian cu pakhat lawng a si, amah cu mi vialte pa, zeizong vialte bawi, zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte chungah a ummi a si. Khrihfa a simi nih nifatinte kan nunnak ah kan langhter dingmi nunzia, kan i ngeih dingmi nunzia kha hika zawn ah hin a chimmi a si. Kolos a ngan pakhat a hme pahra ah zeitindah kan hmu rih? Ka hin an van kan tar piak ko lai, van, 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 van ka relpi ko law nan thinlung tein Kolos a ngan pakhat a hme pahra ah cun nan kong ka theih ri in nan caah thlacam thla kan kan cam ka cam lengmang e ti. Pathian nih nannih cu amah hngalhnak le thlarau a thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak in in khahter hna seh tiah Pathian cu ka nawl a ti. Cun a vun pehmi ah cun cuticun Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai a ti. Bawipa duhning in an nun khawhnak hnga ca ding le amah duhnak an tuah khawhnak hnga ca dingah khan hika hin a van ti i thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai e ti. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak nan si lai i Pathian nan hngalhnak cu a ṭhang lai ti. Zeizong vialte kha lungsau thinfual in nan in khawh nakhnga amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh law ti. Hika zawn zongah hin a chim duhmi cu Bawipa duh ningin nan nun khawh nakhnga ca dingah Bawipa duh ningin nun Khrihfa nunzia in nun hi Khrih caah rimhmui cu a si ti kha Paul nih fiang tein a langhtermi kha hika zawn ah kan hmuh. Thessalon kuat khatnak a ngan pahnih zongah a chim rihmi cu pahnih 12 ah zeiti thazaang kan in pek hna, hnangamnak kan in pek hna, a pennak le a sunparnak i hrawm dingah an autu hna Pathian duh ningin nan nun khawh nakhnga kan in forh lengmang hna ee ti. Pathian duh ningin nun timi hi Pathian duh ningin nun hi Pathian caah rimhmui, Khrih caah rimhmui si cu a si ko ti kha hika zawn ah hin von langhter von nolh ka duhmi cu a si. Hi Pathian bia nih a kan cawnpiak bikmi cu Khrihfa nun timi zumh le ruahmi lawng si loin kan zumhmi le kan ruahmi lawng si loin a biapi deuhmi cu kan nun kan nunning tu hi a rak si ti hi hika zawn ah hin van chim ka duh. Kan zumh cucun kan ruah e a si ko ti tiang lawng kha si lo, kan nunnak ah hin langhter, nifatin te kan nunning hin langhter ding hi a biapi ti kha van nawl ka duhmi cu si. Kan tuah kan chimmi kip ah i Khrih muisam a langhter ding hi Khrihfa kan rian a si. A bia cawn le theih lawng a za lo, kan nun in thawngṭha hi kan kan langhter lengmang ding hi a biapi tuk timi kha vun chim ka duh. Paul nih a chimmi thawngṭha hi kan nun a thlengmi nunhlun kha nun thar ah a thlengtu Khrih kan zumhnak thawngin amah he i pehtlaihnak thawngin ai thlengmi nun nun tharnak kha a si i cu nun thar nih a langhter dingmi cu Khrihfa nunzia kha a si. Korin kuan hnihnak a ngan panga hlei sarih ah zeitindah kan hmuh? Mi zeimaw cu Khrih he an i pehtlaih tikah mi thar a si. A nunning hlun vialte kha a lo cang, nunning thar in ai thawk cang a ti. Cu nunning thar cu tampi hika hin kan hmuh. Nunzia hlun cu vawlei nih a chuahpimi thil, vawlei nih a kalpimi thil, pumsa duhnak, kan tuah tawnmi thil vialte kha a si i Khrih he kan nun ai pehtlaih tikah cun Khrihfa nunzia in ai thawk tikah cun kan tuah tawnmi Pathian duh lomi vialte kha kaltak in Pathian duhmi Pathian nih si hna seh a timi thawngṭha he ai ai kaihmi ka ti lai mu thawngṭha nih nung hna seh ti a kan duhmi nunnak khan kal thluahmah Khrih ziaza Khrih lungput in kar hlan kha a si ti kha hika hin von nawl ka duh. Le amanabi ah chim a foinak bik in ka chim ahcun Pathian kan zumh hlan ah Khrihfa kan si hlan ahcun Laimi cu zuding sa eimi kan si. Cu zudin sa einak cu Khrihfa kan si hnu ah i ken lengmang ding a si lo tinak khi si hnga. Kuak zumi khaini sada a hmawmmi kan si ahcun Khrih a zummi kan si hnu ahcun cu vialte cu kaltak ding a si hnga. Pum a thurhnawmhtertu thil vialte kha zumtu kan si hlan ah a piangtharmi kan si hlan ah Khrihfa kan si hlan ah kan rak tuah tawnmi vialte kha khakha kaltak in Khrih kan si hnu ahcun nun tharnak in atu Khrih lungput nih a chuahpimi nunzia vialte kha kha ning khan kan kal pi ding cu a va si hnga. Kan chim tawn lengmangmi Galati a ngan panga chung i thlarau theitlai pakua kha pakhat hnu pakhat in kan nun ah hin kan kalpi ding a si hnga ti khi chim ka duh. Kha Galati ah khan 22 in 26 tiang kha thlarau theitlai kong Khrihfa nun i kan ṭhanpi dingmi kan kalpi ding nifatin te kan nunnak i kan langhter dingmi cu si i kha 21 in a tanglei vialte kha minung sinak nih a tuah tawnmi nupa sual te hna hrokhrawl lih chim mah zudin sa ei te hna holh chia chia chim te hna mah duhnak paoh in nun pumsa duhnak kan ti lai a fawinak cun kha vialte kha Khrihfa si hlan pianthar hlan Khrih nih kan nunnak a uk hlan i kan nunzia a si. Khrih nih kan nunnak a uk hnu ahcun kha vialte kha kaltak in thlarau theitlai in kan nun a si ahcun cucu Khrih caah rimhmui kan sinak a langhnak cu si ko ti kha van chim ka duh. Jamaica ah ka chim lengmang. Jamaican pawl khi Pathian a zum taktakmi cu an ṭhawng tuk, an fel tuk. Khrihfa nih si maw tiah kan hal hna ah khin a piangthar ngai rua tiah kan ruahmi pumnak ah a lami Pathian a thangṭhat ai lawm tukmi Pathian a biami zumtu ṭha an si rua tiah kan ruahmi hna kha are you Christian kan ti tikah I am trying to be a good Christian an ti. I'm trying to be Christian. Why? Are you not Christian? Sia Khrihfa na si lo maw kan ti. Yeah, I am I'm still smoking an ti. Kuak ka zu rih. I'm still smoking, but I'm trying to be a Christian. As soon as I stop this smoking, I'll be Christian. An piangthar ko nain an pianthar hlan i an rak hmanmi kuak an thlah rih lo caah khan Khrihfa ka si rih lo ee an ti. Ka uar tak hna. Hi ka thlah bak hin Khrihfa cu ka si lai an ti. Chim duhmi cu hi Khrihfa a rak si hlan i a tuahmi nih hin Khrih caah rimhmui a si rih lo caah Khrihfa ka si ti kha amah tein ai pom kho rih lo tinak khi si. A pathumnak ah cun Khrih fialmi rianṭuan Khrih caah temh-in hi Khrih caah rimhmui sinak cu a si ti kha von chim ka duh. Korin kuat khatnak, eh, kuat hnihnak a ngan pahnih 14 16 i kan von relmi ah khan tampi a van ṭial i kha chung khan Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin timi kan hmuh. Khrih teinak puai i a kal lengmangmi, a nuahmahmi mibu chungah khan kannih cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin a ti. Pathian nih thawngtla bantukin a kan hruai zungzal ee a ti. Mah duh in hruai kha si ti lo, Pathian hruainak ah kal kha si cang. Khrih kong hngalhnak cu khuazakip ah zihmui bantukin karhter awkah Pathian nih kannih cu a kan hman ee Paul nih. Khrih rimhmui kha mi vialte nih an theih khawh nakhnga ca dingah khan khuazakip ah a kan hman ee ti. Kan rim a hmuinak kha mi vialte caah si dingin a rian ṭuannak ah hin a kan kalter lengmang ti khi phundang in kan chim ahcun si. Cucaah kannih cu Khrih nih Pathian sinah a pekchanhmi rimthaw zihmui bantuk kan si ee. A cunglei ah kan chimmi cu Pathian sinah Khrih nih amah pum hrimhrim kha nangmah le keimah kan sual tlanhnak ca dingah a vai thawi i a vai pekchanhmi kha Pathian caah cun a hmuimi rimthaw a si. Cuve bantukin kannih zong hi Pathian rian kan ṭuannak ah hin Paul nih a timi cu Pathian caah kan i pek i Pathian rian kan ṭuanmi hi Khrih caah rimthaw kan sinak a si ee, rimhmui bantuk kan si ee ti kha hika zawn ah hin a chimmi a si. Cu zihmui cu khamh lio lengmang mi hna sin zong a phan i a tlau lio lengmang mi hna sin zong ah a phan ee. A tlau lio lengmang mi hna caah cun thihnak rimchia a si i khamh a si lio lengmang mi hna caah cun nunnak petu rimhmui a si. Mathai a ngan 28 hleikua kan theih lengmang mi a si. Vawlei cung khuazakip ah va kal u law miphun vialte hna kha ka zultu ah va ser hna u a timi nangmah le keimah kan zatein a rian ṭuan dingah a kan fial i rian ṭuantu kan zatein kan si i hihi a rimhmui Khrih caah rimhmui si dingin a kan fialmi kan si ti kha hika zawn ah hin van chim ka duh. Filipi a ngan pakhat 29 chungah zeitindah ti tiah cun Khrih ca rim rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin hika hin a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong kha a si chih ee a ti. A rian kan ṭuannak ah Khrih ca i rimhmui kan sinak ah hin kan zumh le kan theih lawng kha si loin a caah i pek ding zong kha rimhmui sinak ca dingah cun Paul nih a chim bantukin hikan Filipi zongah a chim ṭhiamṭhiam i a ca i i pek temhinnak inn zong hi Khrih caah rimhmui sinak a si e ti kha a kan cawnpiakmi a si. Phundang in kan chim si ahcun Khrih caah temhin Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a rianṭuan a chimchim le a ngaih le a theih lawng kha si loin a ca i i pek a ca i temhtuar zong hi fial chih nan si ti hi hika zawn ah hin a kan chimhmi kan i fian khawh nakhnga ca dingah Paul nih a van fiantermi cu a si. A rianṭuantu kan ti tikah hin pastor te, missionary, cun evangelist, Khrihfa upa hi lawng hi a rianṭuantu kan si lo ti kha van chim ṭhan ka duh. A rianṭuantu zumtu dihlak hi a rianṭuantu kan si. Hi zumtu dihlak hi a rian kan ṭuannak ah hin temhinnak zong kha fial chih kan si timi kha hika zawn ah hin von chim ka duh i cu temhinnak zawn ah cun a tampi ai tel. Pathian rian kan ṭuannak ah hin i pekchanhnak ding ah hin ngeihchiah chawva zong pek a hau, thinlung le caan le ruahnak zong i pek a hau. A herh ahcun a herh ning paoh in i senso a hauhnak zawn zong kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Hi Filipi chung i a hme Filipi pakhat 27 chungah a van chimmi Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nun caan a si awk a si a ti. Cucaah kan hmuh khawh hna ah siseh kan hmuh khawh hna lo ah siseh Tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si ee, ti Paul nih. Hmunkhat te ah lungrual tein ral a doṭimi, Pathian rian a ṭuanṭimi, thawngṭha nih si hna seh ti a kan duh bantuk tein kan nun caan ziaza kha a si i a rian kan ṭuannak ah hin tinhmi nei tein hmunkhat te ah fek tein kan dir hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha vun nolh ka duh. Tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi a si. 28nak ah cun Paul nih a ti rihmi cu nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngaiin um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai ee. Teinak petu cu Pathian a si a ti. A rian kan ṭuannak ah hin lungrual tein teimaknak he ṭih lo tein ralṭha ngai in kan dir i a rian kan ṭuan ko a si ahcun teinak a kan petu ding cu amah kha a si ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. A chim duhmi cu nan ral cu nanmah hrawh awkah khan an ra lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u a ti. Fek tein nan zumhnak ah khan dir u law lungkhat tein nan ral kha do ṭi u. Ralṭha, ralṭha ngai in um zungzal u a ti. Cuticun Pathian nih teinak kha an pek ko hna lai ee. A rian kan ṭuannak ah hin ralṭhat a herh. A rian kan ṭuannak ah hin fek tein kan zumhnak ah dir hi a herh. A rian kan ṭuannak ah hin pakhat le pakhat lungrual tein kan ṭuan a herh. Fek tein kan zumhnak amah Khrih ah kan dir zong hi a herh tuk timi kha van chim ka duh. Greek mifimpa Socrates nih cun zeitindah a ti tiah cun miralṭha timi cu ti ral an doh tikah khin an ral kha zamtak loin a dirnak hmun ah fek tein a dir i ral a do a do pengtu khi miralṭha ralkap ralṭha tiah kan ti hna ee ti. 29nak i Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a ca i temhinnak zong hi hmuh dingah fialchih nan si a timi zawn te ah hin mirang in cun for to you it has been granted on behalf of Christ not only to believe in him zeiti but also to suffer for him for his sake ati. Amah caah Khrih caah Khrih ai ah amah zumh lawng hi si loin harnak fahnak in harnak temtuarnak fahnak in ding zong hi nawl pek chih nan si ti hi a chim duhmi a si. Hika zawn i Paul nih a hmanmi granted hi a lak tein free tein pekmi dawtnak le zawnruahnak he duhsak duhpiaknak in pekmi laksawng a sung ngaingaimi ti khi a langhtermi a si. Cucu pek nan si. Cu ve bantukin nanmah zong nih khin pek ve ding. Cucaah Paul nih a chim duhmi cu hi harnak, fahnak, temhinnak hi Pathian nih kan dawt tuk caah dawtnak le a vel thong a kan dawt tuk caah dawtnak le velngeihnak a vel thong in a kan pekmi laksawng a simi hi mi vialte va hrawmh ve ding khi Bawipa nih a kan duhpiakmi, a kan fial hnawhchanmi cu a si ti kha hika zawn ah hin ka chim duhmi a si. Temhinnak hi kan tuar ve hrimhrim. I peknak, ngaihchiah chawva, i sensonak, kan caan, kan sining vialte i pek ding zong hi Bawipa nih a kan duhpiak. Paul nih zei ruangah dah hitihin a chim? Amah nih a experience hrimhrimmi zong kha Paul nih a chimmi si cu. Paul nih hi ca a kuat lio hna ah hin anih cu Rom thong chungah a um lio si. Thong chung i a rak temh cuahmah lio ah khan a chimmi cu Khrih ca i a rianṭuantu dingah thiah nan si i auh nan si tikah hin zumh lei lawnglawng hi a si lo ee. Keimah bantukin temhinnak zong hin nan in ding hi fial chih nan si ti hi a chim. Paul nih cun Pathian rian a ṭuannak ah thong a tla, voi tampi a tla, cingdan zong voi tampi ai mih. Cu ve bantukin a rian kan ṭuannak ah hin harnak temtuarnak zong kan in ko lai ti hi Paul nih a chimmi a si. Cu vialte cu Khrih ca i rimhmui kan sinak a si e ti kha hika zawn ah hin a chim duhmi cu a si. Khrih nih a kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian caah rimhmui raithawinak a si bantukin Kannih vialte nih nifatin te kan nunnak ah Khrih duhning in kan nun i a rian kan ṭuannak ah kan i pek i midang caah zohchun awk tlak in kan nun i midang caah dawtnak te he a rian kan ṭuan i kan hmurka kan leidang in kan nunnak in kan ruahnak in kan sining kan zeizong vialte in a rian kan ṭuanmi hi Khrih caah rimhmui kan sinak cu a si ko ti kha hika zawn ah hin vun nolh ka duh. Phundang in kan chim si ahcun Pathian caah tiin Khrihfabu caah tiin Pathian ram kauhnak caah tiin Pathian sinah kan tuah khawh lo tuk hmanh ah thlacamnak tein Pathian caah missionary caah Pathian rianṭuantu caah kan Khrihfabu caah thla kan cammi te zong hi caan pek in Pathian ca i kan i pekmi zong hi a caah rimhmui kan sinak a si ti kha chim ka duh. Missionary ca i nan thawhmi hna hi nan i pekmi hna Pathian rianṭuantu ca i thla nan cam i nan i pekmi hna hi vialte zong hi Khrih caah rimhmui nan sinak cu a si ko ti kha hika zawn ah hin vun nolh ka duh. Filipi a ngan pali 18 ah cucaah hi ca kan kuatmi hna hi bawmhnak nan ka kuatmi vialte ka hmuh dih hna tinak ca a si. Ka zat leng tiangin nan ka kuat. Epaphroditus nih nan laksawng cu a rak ka phorh i ka herhmi vialte cu ka ngei dih ko cang. Hi nan laksawng hi Pathian nih a duhmi a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk an si ee. Paul nih fiang tein a chimmi cu a rian ṭuantu Paul caah phaisa tangka in an bawmhnak, an thinlung dihlak in a caah thla an camnak, an i pekchanhnak vialte kha ka rak cohlan i a taktak ahcun hi nan tuahmi vialte nan laksawng vialte le nan ka bawmhnak le ka ca i nan ka i nan ka dawtnak in nan langhtermi vialte hi Khrih caah rimhmui pekchanhnak bantuk a si e ti kha Paul nih a chimmi a si. Cucaah cun tunai ka van chim ciami Pathian caah Khrih caah rimhmui kan sinak cu nifatin te kan nunnak ah hin kan hmurka leidang in kan chuahtermi, kan tuahsernak in kan langhtermi, kan nun in kan langhtermi vialte hi Khrih caah rimhmui kan sinak cu a si. Minung nih rimchia nakin rimhmui rimthaw kan duh deuh bantukin Bawipa zong nih hin rimhmui le rimthaw hi a duhmi sertu Pathian nih a sermi a fale hna nih amah thangṭhat i a sunparnak langhternak ding langhter ding caah thluachuah a pekmi nangmah le keimah zong nih hin nifatin te kan nunnak ah a caah rimhmui si hi a kan duh ti hi tuzan lei caan ah chim ka duhmi a si i kan zaten Khrih caah rimhmui si khawh i zuam cio ko hna u si ti zong kha van in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.